ta non 29 Paipai chiklo mei do pu mei kecheng reception laso amat sita damthujuilo. Sitame non itum pini ladak kachoro amei along pen itum chingvai ponthu phitlo. Ladak non Jaipong Salawar havar amei so itum aphan nangchoro along kotsi itum kadokave pini mei chingvai thu phitlo. Alanglitum aphan choro-re un-e, alanglitum along ta ningkan non kelepo. Ningkan isi ta lelelang ta non lepo. Alanglitum ta ningkan chek amei padoji pusi alanglitum ta kabor-i pon bomlo. Lapen si kenangsot abangke non ilitum KKCA amahang kethek 2018 aningkan pen nangchengsi pining an ke angdeng abang 90 nangkelelo. Aningkan abang 8 lapusonsi dolo. Si itum abangke angdeng abangsi aphrang dokoklo. Kaprek kaprek amei atum abangke angdeng kom hek titi, hala keklem thekthe pen pen. Sita itum abangke adat noi Arnam aphan chikisi iphu, Hemphu Mukrang Pira Chingjar Nam Pharo iphu dak Inglong Kiri nangcherapdun pensi itum ningkanvang ta biponlo. Lasi pining lethot ta itum ansose kachetongji aphan si kadokave kurusar amei pen choningrilo, itum kurusar atum aphan an sitame labangso amei along non la Chiti 16 along nangchetongdunpet nangji. Lapen itum non a-census ta nangle bomlo. Lasi bang Karbi Recho pen sitame declare ponpo kopi adhorom ma. Halaso adhorom along kot tame itum kachedondun nangji aphansi itum kadokave kurusar amei pen choningrilo. Lasi non itum census nangkelepo. Lasi laso census nangkele pen pusitame itum abangke bang pavidim pavidam nang, hala abangke ta ilitum abangke lining arlo bang kopima recho kadidar arlo kosi itum recho alam ta adi nangkokpo. Athema nim rokom puke lake recho kedo si nangkemanlo. Nim ke arnam lo, rokom ke keklem atum lo. Lasi rokom alongsi Karbi Recho kedolo, rong saru bathak dolo, laso lo. Lasi itum abangke la nim rokom along abangke labang Karbi Recho atum, rong saru bathar atum si chingvaipo. Itum kurusar atum abangke hajat anim irnoi, itum abangke karkli kaphejo abangke lasi dunpo. Sar Hemtun aphrangsi neli alongsi kimlo. Laso aphi Inglong Kiri havar amei alongsi non kimtang-etlo, opening po. Lapen Langvoku havar amei along abangke mate KKCA Dillai havar amei along ke bongchin akumlin ke-e Langvoku along jok theklonglo, hala ke ingpu-etlo. Si non humpho abangke penang angbongsi kimponpo. Neli kaita ningje, 2018 aningkan press meet kedocheng ahut ta ningje, je kurusar Hemtun kimpo, Chijun Hemtun kimpo, Rongker Hemtun kimpo, Adam Sar Hemtun kimpo, lapen kurusar atum aphan dress pati pen chenglok, kadokave chingvai, hithi kejang Adam Sar lahai aphan ta kacherap pidoponpo pu ahut si ningjelo. Laso ateng pensi non pen an ahavar aphan ke itum rap ta rap bomlo, pindeng sumpot ta ron longlo, lapen kaprek kaprek itum non kedorde pima kedo-an itum chingvai bomlo. Pini KKCA Dillai havar amei mate Hidipi havar amei, Phonglangso havar amei atum pamuhet jong vanglo, itum latum aphanta form lodun longlo. KKCA along kedodun puke neta lo pu kali, ahok lo pu abang chini itum dengponsi. Form doji, halaso form along ahem bangpho pute bangpho ta pakphopo. Voters ID a-number ta nangji, PAN card, Aadhaar card, account number lapen chenglok kaprek kaprek dak a-form alongsi tok-etlo. Lasi fill up ni. Lasi fill up lo pute pen karkli ahut ta nelitum cherap ponpo. Barithe karkli cherap ponpo. Hithi ahut ta adam pethe akesung keboi do te itum cherap longpo. Seta KKCA form fill up le membership kali pen pu neta honghari lo, neta Hemphu lo pu nelitum rap thekthe. Athe isi a-community along dodunde Christian atum ason isi amondoli mate Lokhimon atum ason isi adovan pu do. Laso along dodun thekthe pute lake neta kate ta dun kali jatpo. Mate list along nelitum committee member list amui kali jatpo. Lasi itum committee, nelitum la committee atum an along nelitum KKCA membership lo pu kachipu thekji aphan form cheron ponbomlo, pini Jaipong havar amei aphanta lodunlo. Pini KKCA Jaipong havar amei aphanta dengponlo, alangtum longseng amjat pen pini an ke approval, pini an ke alangtum kelonglo, pini ke alangtum constitution ta issue dunlo, lapen ID, lapen kaprek kaprek KKCA a-functioning, lapen keklem nangji a-order structure la kadokave preamble si pidunlo, lapen mai ke song le kethe kali. Song le kethe kali, KKCA le kethe kali, pini ne asong, nim ke-ot asong, Karbi Honghari amei ta chelo kadokave ta, la song le kethe kali apot, rat a-comment le arju nang he. Non 16 September netum lakh lakh sose amu chetong mati. Laso ta arju na. Ako, bang jongsi Hemphu si, Hemphu nangji pu hangjo kadokave arat ta Hemphu chekoi pu, Hemphu lo. Netum pilo ning oi dopo. Neta Hemphu chetong dopo. Bang jongsi kadokave ta Honghari pu hangjo pu tangte Honghari si chekoi pet, kaprek alim ta Honghari binong lote Honghari lo. Nim ke kopilo lake, just identity chot. Isi amen chot lake, code he, isi a-code Honghari, isi a-code lo, Hemphu ta isi a-code lo. Sitame, itum abangke, kurusar atum abangke porom puthi kadokave ta rim nangkok-i, di nangkok-i, pangri nangkok-i, kurusar atum kim nang, bongchin-i nangkok-i, Rongker atum i nangkok-i, nite development akem nangkok-i ke ho. Lapu kachiputot, rule and divide tahai keklem chelonde, la netum ke.